Bueno, hoy estamos por Itagua, lindo domingo, pero nos pidieron para colocar esta camarita porque solamente el fin de semana está el señor en su casa, entonces vamos a aprovechar. Igual le vamos a instalar su cámara de 3K de 5 megapíxeles de agua. Este tiene todo, control PTZ, alarma, IA, aérea tiene. Con una memoria de 128. Y le vamos a poner por este caño, si nuestro cañito está un poco oxidado, estaba en el patio de casa, entonces vamos a pintar con una pinturita, la vamos a dejar este. Y ahí vamos a colocar. Y vamos a sacar esta cámara falsa que no tiene cables. Bueno, así vamos. Ahí ya está la cámara funcionando. Y no sigue. Quedó excelente, no recuerdo. Vámonos.